crack it. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Dava Komputer Channel. Nah, pada kesempatan kali ini ingin berbagi tutorial kembali bagaimana caranya mengupgrade sebuah laptop. Jadi yang awalnya menggunakan harddisk biasa ini akan diupgrade menjadi atau menggunakan SSD. Punyanya Midas Force, kapasitasnya 128 GB. Bagaimana prosesnya dan langkah-langkahnya, silahkan disimak video ini dari awal sampai selesai. Nah, sampel kali ini adalah pada tipe laptop Lenovo. Untuk tipenya adalah Lenovo tipe V130 strip 14 IGM. Ini semuanya bautnya sudah terlepas, tinggal kita buka, jadi mempersingkat waktu. Jadi tinggal kita buka, bagaimana langkah-langkahnya silahkan disimak video ini dari awal sampai selesai. Nah, karena ini tadi sudah dibuka, bautnya sudah dilepas semuanya. Ini sudah dilepas, ada beberapa baut yang sudah dilepas. Nah, apabila sudah terlepas, tinggal kita buka penutup casingnya. Jadi untuk membukanya bisa menggunakan ujung jari kuku atau bisa menggunakan obeng min seperti ini, atau menggunakan pinset ya. Bisa menggunakan pinset atau menggunakan ujung kuku. Nah, seperti ini. Ini sudah sedikit terlihat bagian terbuka, tinggal kita lanjutkan menggunakan obeng min seperti ini. Kita sedikit jongkel secara perlahan. Ini sudah mulai terbuka. Atau yang mungkin terkendala dengan alat bisa menggunakan seperti ini ya. Jadi ini adalah bekas dari SIM card. Nah, bisa menggunakan ini untuk membukanya apabila tidak mempunyai kuku atau pinset atau obeng ini. Bisa menjadi alternatif. Ini sudah mulai terbuka. Di bagian bawah sudah terbuka semuanya. Nah, ini sudah terbuka. Apabila sudah terbuka, ini sudah terlihat bagian bawah dari laptop. Kita lihat posisi harddisk di sebelah sini. Nah, ini adalah yang akan kita pasang yang namanya SSD nih, akan kita pasangkan di tempatnya sini di harddisknya. Yang sebelumnya menggunakan ini akan diganti menggunakan SSD. Nah, ini bajunya dari harddisk yang lama, ini kita terlepas terlebih dahulu, kemudian nanti dipasangkan ke perangkat SSD nya. Ini kita terlepas terlebih dahulu case dari perangkat harddisk yang lama.
kita buka perangkat SSD nya. Ini kapasitasnya 128 GB, harganya 350.000. Mungkin bagi teman-teman yang berminat pengen ngupgrade laptopnya, komputernya menggunakan SSD, bisa langsung merapat di Dava Komputer. Alamatnya di Desa Kedunggulut, Jalan Bandung Brigi, utara jalan sebelum Balai Desa Kedunggulut. Ini SSD-nya sudah terlihat. Ini kita pasangkan di perangkat bajunya sini ya. Jadi sebelum kita pasangkan di sini, dipasangkan terlebih dahulu di sini. Nah, seperti ini. Seperti ini kita sesuaikan posisi bautnya. Ini sudah terlihat, berarti posisi masangnya sudah betul ya. Tinggal kita pasangkan bautnya. Ini sebelum kita pasang, ini kita segel terlebih dahulu. Ini segelnya sudah siap. Ini kita pasangkan di SSD nya ya. Nah, spesial di bulan Desember ini, mungkin teman-teman yang membutuhkan aksesoris komputer bisa merapat, banyak diskon, banyak promo. Spesial sudah 2 tahun Dava Komputer. Nah, mengingatkan juga yang pengen ikutan giveaway, masih ada kesempatan di episode kali ini. Jadi posisi di tempat harddisk ini letaknya bautnya itu di bawah baterai. Jadi baterainya harus kita lepas terlebih dahulu, kita sedikit angkat agar bisa harddisknya bisa terpasang. Letaknya di bawah baterai. Jadi baterainya kita lepas terlebih dahulu. Siap dipasangkan kembali. Ini kita tutup kembali. Yes, bagian bawah. Cara menutupnya tinggal kita tekan setiap bagian samping ya, sampai bunyi klik, bunyi penguncinya sampai tidak ada rongga, sampai tidak ada rongga di sela-sela casing. Jadi semuanya tertutup seperti ini.
sampai untuk kita cek setiap sisi sudah tertutup dengan rapi atau belum. Bagian belakang juga ini masih ada rongga. Nah, ini masih ada rongga, jadi harus kita tekan biar bisa tertutup. Nah, kalau sudah tinggal kita pasangkan baut-bautnya. Langsung kita coba nyalakan. Kemudian installer Windows 10-nya kita siapkan. Ini masuk BIOS terlebih dahulu. Nah, di sini sudah terlihat harddisknya sudah terbaca, yaitu harddisk Medasport SSD 128. Berarti harddisknya sudah terbaca. Nah, tinggal kita proses install Windowsnya. Baiklah, mungkin itu saja tutorial pada kesempatan kali ini. Semoga ada manfaatnya. Sekali lagi, yang belum ikutan giveaway silahkan ikutan, masih ada kesempatan. Nah, sampai jumpa di tutorial berikutnya. Semoga ada manfaatnya. Saya akhiri, akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.